Ko̱r tuɔk jɛnɛ. Ko̱r ma tuɔk kä Naath. Ruac ɛmɛ, ruac ko̱r kä mɛn tin kɔn tin gi jɔkɛn. Ca kä undermine kiɛ ca kä cäŋ jek a wuni kiɛ ji̱ Africa. Ni di kɔn ti kä Western world, mɛn kɔn tin tin thɔŋ mi cuc kɛn ɛlɔŋ kɛ cäŋ dan ɛn kɛn kueth kɛ kɛ lat kɛ kɛ jɔr, lat kɛ kɛ jek. Ci kɛ riɛt mi lat nɛnɛ. Ɛ kɛn ni di yɛn ni kulɛ lat jɔrɔ. Cɔl yɛn i̱ sugar mami. Kiɛ cɔl yɛn i̱ ɣöö tok kɛ kɔn mɛn thok kɛɛr kiɛ man thok kɛɛri kiɛ ni tekɛ thok kɛɛri. Kä yɛn cia diɛɛr kɛ wun tin kɔn di la bina kun kä yi kä Africa. Ti la sugar daddy. Kɛ ɣöö kɛn bikɛ bi kuɛn kä yɛ kä thilɛ mi lat yɛn. Yɔ mi kɛ ni ci kuɛn kä Africa kiɛ go̱o̱n i̱ ɣöö to ba ni kuɛn kä Africa wun tin rɛy wi̱c kä Africa. Bia kɔ kueth kiɛ bia kɔ lat jɔr kɛ duɔ̱ɔ̱m ci rɔɔdɛ luɔt. Yɛ lar ni mɛ ɛ kɛn i̱ to kɛn cuckɛ. La life thɔŋ mi cɛ bɛc. Kɛ ɣöö kɛn i̱ tin kɔn tin dee kulɛ responsible kä kɛ kɛn mɛn kɔn ti raar. Ci kɛn diɛɛr la wa kɛn ci kɛ rɔ bar kɛ responsibility duŋ ganɛ kɔn in daap kɛn kɛ. Jɛ la kula jiɛn ɔ bi ram kɛl mi te raar ki mɔŋ ni kɔn cɔl sugar mami. Bi kulɛ bi gor kä Africa kɛ ram dɔŋ dia responsible. Lakin gui̱n jɛ ni ti kɛ ni dɔŋ dee diɛɛr bä kɛ tik ni ti. Kɛ ni ti kɔn kɛn mi na gor kä Africa kɛ young men kɛ ni ti kui̱ run kɛn. Kɔ kɛn ci kɛ fed up kɛ ni ti dit ti ci diɛɛr kɛ gat kɔn dap kɛn kɛ. Jɛl yɛn a nɛn a tämɛ dɔ̱ŋ mi ca ran go̱r ram mi ti kä Africa. Lakin ran jek yio̱w ti ŋuan, ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ. Kä ji̱n wut ti kä Africa gua̱a̱th mɛ kiɛ ji̱n young boys ti kä Africa gua̱a̱th ci diɛɛr kɛ ram mi jek yio̱w jek kɛ di. Kɛ duɔɔp jek kɛ. Bi ram min cɔl i̱ sugar mami bi yio̱w kɛ bi kɛ cam. Kok ji̱ ti diaal, lɛr ji̱ ti diaal, kok ji̱ bieny ti gɔw. A lot of good stuff. Ti ci dee jek kä muɔr kɛn guur kä Africa. Kä ŋuɔt a ci bi thiec ɣöö jek kɛ di kɛn yio̱w tɔ. Kiɛ lɛr kɛ kɛ kɔr run da̱ŋ di. Mi bɛ ji̱ kul bi mi̱eth ɛn tämɛ kɛ jɛn ta̱a̱m mɛ. Kɛn mani kɔn thɔŋ mi kiɛ nyɛ mani kɔn thɔŋ mi cuc kɛ ɛlɔŋ. Cu gi jɛ riɛŋ kɛ mi ca jɛ moc kɛ yio̱w a ji̱ ram mi ti guɔmɛ kiɛ ca ji̱ kuɛn ram mi ti raar. Kiɛ ci ram mi ti raar ci jɛ kuɛn. Cu nyi kɛn tëëkɛ trauma. Ko thil nɛy luäkä, thil nɛy ti diɛɛr kɛ kɛ. Jɛlɛ kɛ rot in kulɛ bi na luäk kɔnɛ kä Africa gua̱a̱th mɛ banɛ kɛ kulɛ luäk. You know, in the end, what will happen? Dɔ̱ŋ ji̱n ram mi ca kɛ kuak ti ŋuan. Ci ram mi ci cam kɛ kɔruni. In the end, mi dɔ̱ŋ cia bi gak ki ci ji̱ jiök nɛ mi cu lɛl nɛnɛ cɛ thuɔ̱k. Bi cu jiɛɛn kä yuri kɔn te ci cam for that very long. Cikɛ bi luɔckɛ, cikɛ bi thop. Thilɛ mi bi luɔc jɛ Ramadan in mɛn ci ji̱ kulɛ luäk kɛ that time. Kiɛ dɔ̱ŋ cɛ ji̱ luäk, cɛ ji̱ gua̱a̱r, cɛ ji̱ mi̱eth, cɛ ji̱ la duel, kokɛ ji̱ thɔr biɛli, kiɛ ɛn duɔ̱ɔ̱r mi gua̱a̱r dɛr kok mɔ. Lɛ dɛ birthday ni ku, lɛ dɛ ti ŋuan alɔŋ. Luäk kɛ mɛth ni ku ti kɔn tin thiek yɛn kɛɛl. Kä ŋotdɛ in the end, bi pal pɛn, kä jɛn ɔ cɛ carɛ kɛ liw, cɛ kamni, kä kɛn yɛn mi jek, ruany yɛn kɛ telephone kiɛ kɛ messenger. Kɛn ci yɛn tet kun mi jek kiɛ bia jek. Kɛ run bi commit mɛn ci rɔɔd commit kɛ jɛ. Bɛ cu thil kiɛ bɛ cu jiɛn. Bi tin kɔn ci ram mɔ kɛ West te dɔŋ dee rar diɛn dee rar luäk kɛ kɛ. Bikɛ cu jiɛn lɔrä baŋ. Bɛ cu pɛl wee lara thilɛ riɛk. Ɛnɛ kɛ ku wä. Na mɔ ri kɛl mi di̱i̱t kä ji̱n di ran di ri luäk in the end kä den bi tin kɔn tin go̱o̱ri bikɛ wä thil. Bi tin kɔn i kamɛ bikɛ cua zero in the end. Alo ci West ni baŋ ci nyiŋ wä ti kɔn tin lɛl ci kɛ West already. Mɛn ɛ thɔŋ mi rɛy kɛ wec kɛ Western world cuckɛ. Cua guic ji̱ to̱o̱ mi la kɛ na moc gua̱a̱th mɛ to̱o̱ cikɛ ni ti cuckɛ. Cuckɛ lɔŋ. Di rɛy guic dɔ̱ŋ ti ran kɛ gaat ŋuan gaat dhiec kä ŋuɔt bɛ go̱r kɛ cɔw gua̱a̱th mɛ. Deri guic ɔ jɛn ci riaŋ ni jɛn, ci riaŋ. Ɣöö raan go̱o̱rɛ jɛ bɛ tekɛ mɛth. Raan go̱rɛ jɛ bɛ tekɛ ram bikɛ lɛ la ruac dɔ̱ŋ bɛ la ruac ni nhökɛ kiɛ ruac ni ti gɔr dee lɔc dee tɛthɛ kɛ gua̱thdan lɛtdɛ. But still bi bin pal pɛn kä ci kuakä cikɛ cam. Ala ti ti cual kɛ lam ni kä ji̱ run bikɛ ben la lam kä ji̱ cu gi jɛ to ikɛ kɛ ti gɔw. Bɛ ji̱ ba̱ny piny ala thuɔ̱k, yes, bɛ jiɛn bɛ lɛ jiɛn bɛ wä lɛ wä go̱r radadiɛn. Ram bɛ nyɔk ɛ wä luäk ci kɛ ji̱ kä ji̱n ɛ guɔ̱m ci duɔth. Kɛ kuak kulɛ lam di̱i̱t te bi duɔth kä ji̱ ram mɔ. Lam kɛɛli bɛ duɔth kä ji̱ cu guic gat maar mɔ cu guic to ci lam cop tekɛ ji̱ lam bɛ tekɛ ji̱. Wi̱i̱ kɛ wä nhiam ti run ti kɔ̱kiɛn tekɛ thi̱n. Mëë ca lat ɣöö la lɛt ci lɛny kä kɛn lɛny ŋäc kɔnɛ. We all know the story ɣöö ŋu la tuɔɔkɔ. When ci mi jiɛk ciɛ lat in the end la wɛ bee kä ji̱ again. Ɛ kɛn cuc kɛ tekɛ trauma. Cɛ go̱r ɣöö dee yɛn kɛ cɛŋ a jiɛk kiɛ dee yɛn kɛ cɛŋ a jiɛk kɔn ji̱ Africa. Cikɛ kɔrɔm for very long time. A nyɔk ba tämɛ lɛl kɛn gat kɔn lɛl kɛn kɛ la rɔm kiɛ rɔm kɛn kɔn dial. So dee jiök lat nɛmɛ. Ni ti cuc kɛ so cua go̱r dɔŋ bi lɔcdiɛn bɛ jiɛk kiɛ guäth kɔn tekɛ thi̱n. La ran a thum ni luäk mi ji̱ ram mi ci ran nhɔk ji̱n wut ɛmɔ kiɛ ram mɔ mi ti kɛ ram mi ti raar kä go̱r jɛ bi luäk dɔŋ ɛ yɔŋ kɔaŋ kiɛ cieŋ mi la meth kɛ kɔaŋ. Bi go̱r duɔ̱ɔ̱p mi bi luäk kɛ jɛ. Duɔ̱ɔ̱p mi dee ri nyuɔth ɛ nhɔk jɛ jɛ. Ku ram mi tëë kä distant kä ti guɔ̱mɛ ji̱n ci allow go̱ri kɛ guar go̱ri kɛ mɛn. Cɛ diɛɛr kɛ ji̱. Duŋni ɣöö lo̱k ni mi cɛ kul discover ɣöö to ji̱n ram mi tɔ̱c kɛn kɔ̱kiɛn. Kä mɛ nhɔk kɛn bɔ go̱r kɛn ɣöö ji̱n bä dee rɔɔdu gaŋ kɛ ɣöö ci juey cɛ bi ben run dɔ̱ŋ cia ji̱ gua̱a̱th cia ji̱ thi̱n ci juey cɛ bi cop kä jɛ. A jɛn go̱r kɛn. Pɛl kɛ mɛn raar ɣöö to cuny ni dɔ̱ŋ bi raan wä ta̱a̱ kɛ dual bi raan wä to bec ji̱dä bi raan wä to tɛr kɔ̱kiɛn ŋuan ti jiɛk. Ɛn cuɔ̱cä te wa graduation thilɛ duɔ̱ɔ̱r thil mi kɔak an a wä duel gɔ̱rkä. Kɛn all this thing, run bi cu pal pɛn nɛ mɔ la wee a bi ala lam kä ji̱ duŋni lam ci jaŋ ji̱ kɛ that time pay tuɔɔk jɛ. Lam bä wä ben i̱ run gua̱thɛ dan ɛn ci ti diaal ci ku thuɔk ci wi̱cdɛ cɛ ku ruëc. Bɛ i̱ kun naŋ gua̱a̱ mi jiɛk. Go̱r yɛ ji̱n bi tekɛ pɛl piny a tuɔk right now ji̱ ram mɔ tekɛ relationship ɔ kiɛ ji̱ ram mɔ mi go̱r ɔ dee tekɛ ni dee tekɛ friend or somewhere. Go̱r ɔ commitment ci ŋa̱r. Riɛm nɛ mɔ cual riɛm ran riɛm ran mi yɛrɛ jɛ kiɛ mi cam mi jɛ kä mi ji̱ ŋɔak kä ciöt nhɔkɛ kä ji̱n ɔ run bi wä jiɛn la ti kɛ lam di̱th bi duɔth kɔrɛ. But ji̱n ci dee ŋa̱c kodu ni miɛth kiɛ lɛn ti kɔw ti kɔn lädi. All this thing go̱r kɛn ɣöö to ba na ba kɛ la lɛr ɣöö to ŋu tuɔɔk ɛn cuc na lam cua ja bi rɛyda. Ɛ lam ɛn ɛmɛ run bi lam bɛ tuɔɔk kä ji̱ mi go̱r yɛ bi te commitment ala ram mɔ a jiɛn ala freely cɛ la to cɛ jiɛn freely a do tell question to ask. Kiɛ mi ciɛ jɛn ji̱n puɔ̱ny mi ciɛ ŋa̱c ci wes kɛn tɔ̱tɔ̱ bikɛ luɔc jɔk mɛth bikɛ luɔc jɛ ram mɔ kɛ duɔ̱ɔ̱p mi ci lam cɛ bi duɔth kä ji̱. Kɔ ŋäc kɔn rɛ right now kä generation dan mɛ kɔn it la Nuɔri. Dee kɔn in ta jɛl kɔn kɛ suit ni jɛl kɔn bi ti gɔw jɛl kɔn bling bling, okay. Ma la cual kɛ swagger kɛ jɛl kɛ bi ti gɔw loŋ ti ba ji̱ admire kɛ kɛ to ci cop ci cop rɛ. Kɛ yu tɔk yu raar diɛn mi teni guar diɛn ci kɛ yu la jin kɔ ŋäc kɔn Africa, let's say ta kɛ Gambela. You guys know the inflation. You guys know economy kɛ tɛrɛ kɛ Gambela economy mi tɛrɛ. Nobody can even afford 3,000. Ɛn mi ji̱ lɛt kumɛ dɔ̱ŋ jɛn deri kulɛ jɛkä. But a students affording 3,000, my brother. Nɔmɔ another case. A case dɔ̱diɛn thilɛ kɔn yuri shit at all. There's no such money here. Kä thilɛ bieni te dee kɔn kɛ kɔk kɛ yio̱w ku kɔn yio̱w kiɛn lɛ wä jek wɛn in diɛn. Gua̱thɛ dan di cual tëë kɛ yio̱w ti cuk kɛ ki̱n diɔk. Leave Mlak alone. Mlak jathin gɔl kɔn. Tɔ̱tɔ̱ dee kɔn kɛ wä ji̱ wɛn in diɛn mi ci wä dɔ̱ŋ tëëkɛ ni ti ci rial kɛ wä bikɛ kɔn luäk kä Africa. Kä these are the people we are talking about today. La ni kɔn wun cɔl sugar mummies. Tin kua yio̱o̱kiɛn kua kiɛn kua kɛ lɛ yar ɛn ni ti ci kɛn kɛ nhɔk kä ci ni tɔ̱ kɛ nhɔk kä in the end bɛ wiaa riɛk. Kä ba ji̱ lɛn ba̱ny piny bä. Bi cu tin kuɛ thin run. Go̱rɛ commitment kä naath kɛ run lam bɛ duɔth kä ji̱. And today my advice o kɛ ruacdan cɛ liŋ. Go̱rɛ ji̱ ɛn ram mi mɔ nhɔk ɛ o bi tekɛ ciaŋ mi lɔr rɛy tekädɛ. Go̱rɛ apologizing kiɛ ba apologize. Kä mi dan cɛ mi jiɛk cɛ lat kä jɛ. Ni ti thɔŋ mi ci luar kä kɛ o bi ŋɔak thop. Ŋäci thirbil a jäl kɛ jɛ. O thirbil mi ŋu gua̱a̱th dan wɛ yuwɛ kɛ jak thin. Dɔŋ thirbil mi thil jak. Ŋäcɛ dhɔr gua̱a̱th tëë thi̱n dɔ̱ŋ thilɛ jɛ dɔ̱ŋ thilɛ gaat kɛ mi cam kɛn gua̱a̱th dan wɛ yio̱w wɛ jak thi̱n. You do not know anything about that, but still you only receive money. Jek ni yio̱w thilɛ ci diɛ, you don't care about them. Only about the money. Kɛnɛ mɛ ba lam run. Kun a lɛ cieŋ ce̱tkɛ cuɛɛr kä jɛn ta̱a̱ cuɛɛr. You know, like ram mi go̱r bɛ nyaran bɛ kɛ pɛl. Like scammers. All these things kɛ ti bi ben run kä ji̱ nyɔk run. A wa gua̱n jiäkni la wee jiäk ni gua̱ndɛ. Kiɛ lät jiäkni la wee jiäk ni lät jiäkni dɛ. Nyɛn ta̱a̱dɛ. Cua wä tum lɛ kɛ na pɛlɛ bikɛ kɔn pal wee mi cia gak in ram cɛ thuɔk bia cu bɛ cu thɛrɛm piny kiɛ bɛ cu rɔ cu ŋok. I̱ dɔŋ cɛ ɛn there. Lam jathin kä ji̱ ram mɔ bɛ dos kä ji̱ gua̱th dan ca ji̱ bany piny thin. Go̱rɛ careful mi gua, go̱rɛ ruac mi gua. Maybe ŋa̱c ɛ wä tuɛnɛ lɔr jɔkdɛ kiɛ ci jɔkdɛ cɛ lɔr. And with that being said, ji̱n bä bi go̱rɛ tuɛ ram la mɛth thɔŋ mi ram mi tɛdi. Jɛn lɔr jɔkdɛ kä ta̱a̱ cieŋädɛ min tethin. Yio̱wdɛ jek jek kedi jek kɛ duɔ̱ɔ̱m jek. Jɛn ɛ ram mi tekɛ wal. Jɛn ɛ ram mi lɛ ti ci rɔɔd lut gua̱th tethin thɔŋ mi jek kedi. Kɛ ɣän curse ma bä bɛ ben kä ji̱ nyɔk from there. Ŋäc kɔn ta̱a̱ mi ta̱a̱ mɔ cieŋ ti ti tuɔɔk ɛn tämɛ right now. So ala mɛn ca lat kɛ kui̱ sugar mummies kiɛ ni ti kɔn cuali thok keri kɛ ɣöö cir mic kual ji̱ duɔr kä kɛn. Kä kɛ mani kɔn lat kɛn a bä wä to kɛn gat bä kɛ sugar daddies ni ti kɔn tin bä bi kuɛn kä Africa. Ti cuɔ̱ny mi di̱t thi̱n bä kɛn ni ti kɔn ti kä Africa, I can say this thing kä wuni kɔn thɔŋ mi. Wa most of the men, la responsibility cɛ dak kä kɛ. Ko cɛ dak, the only thing la lat kɛn ni ti la mɛn thɔŋ mi te gaat bikɛ rodiɛn goni kɔkiɛn. Kä ŋi̱c kɔn ɛ to Western world thilɛ wuni thi̱n ɛn gua̱th mɛ. So ti riɛk mi di̱t tɛ thi̱n. But tëëkɛ message mi ca kulɛ lar ɣöö nɛnɛ ram mi nhɔk ɣöö to bɛ cieŋ a lɔr. A wa ji̱n ŋuɛn deri kuɛn kɛ wut mi tekɛ mɛn. Ram mi responsible person. Then ɔ bi kuɛn gat mi tɔt mi bi lɔcdu bi jɛ break run. Ŋuɛn ram mi di̱i̱t mi tekɛ, mi ci kuɛn dɔŋ dɛr ji̱ dɛr care for you. Kɔ dɔŋ ci run cɛ kuak cikɛ dee west from there. The ram mi mɔ the moment cɛ thuɔk cɛ nyiŋ jek bɛ ji̱ cu yar cɛ thuɔk bɛ wä kä rat diɛn. So the no bai bi nɛn kɛ ram mi tɔt mi bi ji̱ break run bi lɔc bɛ cu lɔ tɛth kä bi lam bɛ cu lɔ duɔth kä jɛ gat a tɔt mɔ kiɛ ram mɔ cɛ thuɔk mɔ run bɛ cuar yɛ run. Kä jɛ duno ci ran bi ŋa̱c ji̱ to riɛk dä riɛk kä ti tuɔɔk kɛ di. Bi you realize about you thing mi la liŋ kä ni diaal ti mi la lat kɛ nuɛri to. Ram kɛl ti la yɔŋ mi cɛ dit bɛ yɔŋ kiɛ bɛ teri jiäk ti bi tuɔɔk kä jɛ. Duno la ja thi kɛ nuɛri nɛnɛ mëë dan iŋot kɛ kuɛ kɛ ti jiäk ti teri cɛ lat aŋu ci lɛl ɔ. Tëëkɛ ram mi ci bath. Tëëkɛ mi jiäk mi ci lat mi ka̱n ŋa̱cɛ na ba ji̱ thith. Ba na thikɛ. Ba na thik ŋak ŋi̱i̱c in tëkdɛ ŋi̱i̱c in ëëdi ɛŋu cɛ lɛl ɔni. Kɛ go̱r kɛ tɔ ba lam naan ci tuɔɔk kä ji̱ ba ŋa̱c ɛ tuɔɔk ɛ gua̱thdiɛn. Ba nɛy tɔ ba kɛ contact kiɛ ba kɛ la̱r lɛr. Cäŋ ram näk raan rɛy muɔ̱th. La ja lɛr ci man i̱ tëë mi cɛ bath. Mɛn i̱ jam mi yɔ̱ŋ kuaŋ bä mi tëë mi cɛ yar bɛ la na garɛ cɛ nɛmɛ cɛ yar la tëë thi̱n all that. Kɔ ji̱n go̱o̱ri jɛ nɛnɛ go̱o̱ri jɛ to bi ram mɔ mɔ bɛ tëkdɛ bɛ jɛ jakä ja gɔaa ki bi tëkdɛ bɛ gɔaa kɔ mi ken tëkdɛ ja gɔaa bi tëkdɛ bɛ jiɛ kɛ run ba rik kɛ nɔmɔ rɛy family wi lɔ wiɛn family in gua̱th mɔ. Nɛmɛ riɛk kɛl mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ mi go̱o̱r rialikä rɛy tëkä. Nɛmɛ jɛn go̱o̱r di lat kä yɛ riɛt ɛ juak jɛ nɛ. Riɛt dan ca lat min dɔn dɔŋ di yɛ remind kɛ jɛ. Ca lat nɛnɛ. Ca wee ɛn raan ɛn cieŋ mi di̱i̱t. Mi wä jal kɛ gat mi tɔt kiɛ bɛ gat mi tɔt bɛ jɛ kuɛn. Ca lat ɔ ciek ɛmɔ kiɛ ram ɛmɔ dee jɛ yiɛn. Ɛn yiɛn dan dee kulɛ yiɛnä ko cɛ gat mi tɔt cɛ jɛ gor ŋotdɛ tëëkɛ question mark. Ɛŋu mi dee jɛ kɛp kɛ jɛ kiɛ ɛŋu mi dee thiec kɛ jɛ kä dɔ̱ŋ ci ɣɔr liŋ kɛn gat ɛ tɔɔt ɛmɔ. Nɛmɛ kɛl kä mi naan tuɔɔk. Kɛ dɔ̱ŋ bi raan dɔ̱ŋ ba ji̱ kuɛn ram mi di̱i̱t mi dɔ̱ŋ cia ri̱du kiɛ mi dɔ̱ŋ cia di̱i̱n ji̱n kä jɛ. Kuɛn ji̱n kä ji̱ wa kä mɛn go̱r kɔ dee kɛ thiec commissioner mɔ ɔ lan a car di bi gat mi tɔt bɛ jɛ go̱r kä dɔ̱ŋ derɛ go̱r ram mi di̱i̱t mi tekɛ run ti ŋuan. Nɛmɛ ɛ kɛl mi go̱r ɔ to dee la lɛt kiɛ dee na thiec kɛ jɛ gɔaa kɛ mi tuɔɔk kɛ tɔ̱tɔ̱n ti tuɔɔk tɔ̱nɛ. Kɛ run ci lam ala lam ca go̱r nɛmɛ ɛ lam. Gat tɔr mi ci rɔ commit kɛ bia ti relationship kiɛ bɛ ji̱ break run. Kɛ la ti thin bi lɔ duɔth bi lɔ tian lɔcdu la lar kɛ kawɛni. Bi lɔcdu bɛ lɔ tëëdi bɛ lɔ jiɛɛk kɛ ca ji̱ ba̱ny piny. Kä lam mɔ bɛ lɔ duɔth kä ram mɔ ci mi̱eth kɛ yo̱o̱ diaal kɛ mi̱eth jɛ ni ciaŋ käm jɛ yo̱o̱ diaal käm jɛ ŋuan diaal kɔn dɛr tik kɛ. Ɛn gua̱th mɔ bɛ wiaa riɛk kä ŋa, bɛ wiaa riɛk kä ji̱. Bi lɔcdu bɛ wä jiääk kä ram mi bɛ lɔ duɔth kɛ lam kɛ cɛ ŋu lɛl cɛ yio̱w cɛ kɛ cam. Kiɛ kɔk ti kɔn tekɛ ji̱ cɛ kɛ cam. Duŋ sugar mummies kɛn nɛy ti kɔn ti la sugar daddy kiɛ wun ti kɔn tin ti la bi na kuän kä Africa, kɔlɛ kɛn bi na kuän kä Africa, bi ram bɛ kuän kä Africa, then bɛ ciek bɛ jɛ ba̱ny piny gua̱th mɛ. You don't know what will happen tomorrow. So wa kɛ rik bɔ mi ciek mi ciek kuän kä bi ba̱ny piny. Run dɔ̱ŋ bɛ lɔ duɛr bɛ lɔ wä kä radadiɛn. What will happen? Ram mi bia cu dak cɛ thuɔk ci tek mi jɛ tet cɛ jiɛk. Ɛ jɛ la kula go̱r kɛ ji̱n mi go̱r bi kuɛn, either bi kuɛn bi naŋ kudu ko ci rik tɔ̱tɔ̱ ci kɛn bi wä nhiam. Bia cu te gua̱a̱ kɛɛl a lo̱ thil riɛk bo̱o̱ ben. Ɛn nɔmɔ ca la do̱ dee na dee kɛn te kɛɛl, ram mi tekɛ nhök dee a te kɛɛl kɛn nhök dee kɛɛl cɛ diap dɔ̱ny piny. Ko mi wee jɛ ba̱ny piny wa ku invite ni Satan kä family nɔmɔ. Go̱rɛ jɛ dee raan dee te kɛɛl kɛn ŋa kɛnɛ ciekdɛ. Mi ji̱ ram te raar kä shilling go̱rɛ jɛ ji̱n bi ruac jɛ mɛ bi jaja dee la lɛt ciekdu mi nhɔk yɛ naŋ ni gua̱th dan ti thi̱n a wä kudu. Okay, I will remember. Kiɛ dee lar yɛ. But ni ti kɔn ti ci mɛn kiɛn ci kɛ naŋ raar ko kiɛ wun kɔn tin ci mɛn kiɛn naŋ raar. Ya cieŋ mi la cik la wi̱i̱ a jiɛn ko this time I believe ɛn history bi kä mi naan ci rɔ lat ko to cɛ tekɛ tham mɛn mi ca ji̱ naŋ la wut la ji̱ wi̱i̱ a beny piny. Life bi nɛn thɔŋ mi ci jɛ life dan bɛ bi nyuɔth guɔm kä Africa. Thɔŋ mi dɔŋ la wi̱i̱ mɛth ɛ kɔaŋ kiɛ dɔŋ la ŋu lɛlɛ ci bi go̱r rɔ to bi wä gɛr jɛ but bi wä go̱r bi rɔ di bar kä jɛ. Nɛ mɔ bä lam ca ji̱ naŋ raar kɛ duɔ̱ɔ̱p mi bɛc bɛc kɛ yio̱w ti lɛt jɛn kɛ tetdɛ kä jɛn ɔ run bi rɔ di wä bar kudɛ nɔ bä ɛ lam bä somewhere. Go̱rɛ jɛ dee raan derɛ car kɛ duɔ̱ɔ̱p dan derɛ rɔɔdɛ derɛ family derɛ rɔm kɛ jɛ. Kɔ tɛm mi la bi kä Africa bi nyɔk luɔi raar kulɛ la yuri teri kulɛ waste kä ji̱ kä jɛn ciek ja kä Africa gua̱th mɛ. Second to that, if you ever think so, what will happen to her? Gua̱th dan tëë kä Africa gua̱th mɛ. Gua̱th dan tëë kɛɛl ki monsters. 'Cause this boy right here, they're monster guys. So ci kɛn nin, alright? Ci kɛn nin. Okay? They hunter. Ɛn mi a ŋa̱c tëë ram mi ci kuɛn ciek raar go̱r ni guäth kɔn tekɛ thi̱n. 'Cause this is what, like, they are like UNICEF or something, right? Ko jɛn gua̱dan ku kɛn kuakɛn ku kɛn lɛ jek thi̱n. It's too much. Go̱rɛ di yɛn mɛn kun yɛn character. Ko ciek du mi bɛ duɔth gua̱th mɛ kä ba lɔ go̱rɛ jɛn ram ba lɔ hunt. It's very bad. It's worse. So go̱rɛ jɛ dee raan derɛ car kɛ kui̱dɛ. I remember tëëkɛ post mi ca post kɛ online. Ram kɛ cɛ post nɛnɛ. Cɛ wɛn te right now kɛn ti kä Addis Ababa. Mi pa̱nykiɛn. Ku dhɔl diaal, all the lost boy from the United States, kiɛ everywhere, ku kɛ lɛ ben kä Addis Ababa. Ca wä dhɔl diaal dee kɛn wä kä thar, dee kɛn wä thar pam kiɛ dee wä kä refugee camp. Why? Ram ci message ma gɔrɔ. Mɛn cɛ bi naan realize, yes, cɛ guic ɔ to wa riw ni ɛn ti ŋuan, wa cieŋ kɛn rɛy wi̱c kä Addis Ababa, ikɛ kui̱, ikɛ kɛ ŋa̱n ni, kɛ kɛn mɛn kɔn a ca kuɛn a ji̱ raar. I remember my wife was in Addis Ababa that time. I was like, okay, fine. This hurt me. My wife tëë kä Addis Ababa thɔŋ mi kɛn gaat kä thɔŋ mi kɛ gɔr nyiŋ tɛt. Mëë thar. Then I really feel bad. I say, guys, this is true. Okay? Yeah, canɛ go̱r to my wife should be there. Okay? So, kɛnɛ ŋa̱t kɛnɛ gaat kɛ. I should bring her kä Gambela, which I did. So now, a ɣöö ji̱n bi gap bi jɛ leave open kä relationship du bɛ jɛ. So, kuac jɛ encourage ɣöö dee yɛn mɛn kun dee yɛn ka gaŋ kiɛ dee yɛn te kɛɛlɛ kɛ. Yeah, 'cause mi wä te ci te kɛɛlɛ kɛ, what will happen? Ala, sometime dɔ̱ŋ dee tɔ̱tɔ̱ dee kɛ tuɔɔk. Let me tell you guys this story. Okay? Ala ciek kɛɛl ca kuɛn kä Mɛrkɛm, right? Tëë kä Addis Ababa. Addis Ababa. Tëë kɛɛl kɛnɛ däman gaar mɔ. Tëë kɛɛl. Ala jɛn cieŋ kɛɛl tekɛ thi̱n. Dhin cɛ tuɔɔk kɛn ciek mɔ tëë kɛ mɛn, tëë kɛ cɔw raar. Ala go̱r jɛ within Addis Ababa there. Okay? And then ci dhol mɛ ca gaak kɛnɛ jɛn ciek mɔ. Cɛ jiök ji̱n mi wi̱nɛ mi lat bä lat dämaar. What happened? Mëë ci tuɔɔk jɛnɛ. Cɛ lat ŋa, cɛ lat, ci dhol cɛ encourage cɛ kan ko bɛ däman bɛ lar ɔ tëë mi lɛ rɔɔdɛ to go̱r kɛ ciek däman. Mi cɛ lar ɔ, cɛ lat däman, then ci däman cɛ ciek de thiec. Ji̱n mi cɛ liŋ ɔ to go̱r kɛ ji̱ rɛy wi̱c kä Addis Ababa ki Ethiopia. Ca rɔl mi di̱t kamdiɛn. Ci cɔw rɛy ji̱ ci pälikä. Mi wa liŋ nyɔk kiɛ wi̱i̱ jɛ lo̱c nyɔk again. What will happen? Bi kɔn da̱k by any mean. Ɛn gua̱th mɔ cu ciek, cu tëëd, cu ti cieŋ. Kɛ jɛ ruac mɔ. Mëë ciek cɛ wi̱cdɛ lɔ car cɛ lɔ guic ɛŋu tuɔɔk. What is happening here? Go̱r kɔ ba däk. Mɛn mëë kɛ cäŋ kɛl. Cu ral cu tuɔɔk. Cu däman yɔt ikä. Cu cɔwdɛ yɔt ikä, yɔt ni cɔwdɛ ikä, mi cɛ cɔwdɛ yɔt ikä. Cɛ jiök mi bi lar gua̱n gan kä. Ala dämuɔɔr kuay la dap kɛl go̱o̱rɛ, la wee go̱o̱rɛ. Jɛn ti nɛ rɔl kɛn mi la gui̱ci la cäŋ kɛ kɛ ti i̱ tëë kɛ nɛy ti go̱o̱rɛ go̱l kä. Jɛn go̱o̱rɛ a puɔ̱nynɛ. Ɔ dämaar lo go̱o̱rɛ ji̱ tɔ̱ ji̱ ji̱. Cɛ thuɔ̱k. Cɛ jiök lɛ nɛ a telephone nɛ ruac. Mi gar wiaa jiök go̱o̱rɛ ji̱. Cɛ jiök nɛ ma, ɛ tuk gɛ run jiɛn. Kɛ run waŋ ca yo̱o̱ jak, ca jak kä Gambela. Immediately. Ci ciek mɔ cɛ duɔth kä Addis Ababa alone. Tëë kä ruaadɛ. What do you think tin kɔn bɛ lɔ lat gua̱th dan thilɛ ram mi lɛlɛ, thilɛ ram mi jiök ɛ mi lätdi mɔ mi jiäk. Lɔ ŋa̱r lɛlɛ ŋuni kɛ, that's nothing. Mɛn one day she would share plan, I have to go to Africa without even telling the lady. Cu da jiɛn amäth, amäth, amäth. Cɛ kɔt kɛn a lar. Ben cieŋ jiäk ni party, cieŋ party min di̱i̱t. Dee cieŋ ŋa̱r na cieŋ. Young men, everybody is drinking. They are going wild. Rɛy ciëndɛ mi jur jɛ. Te na rɛy party kä. Ɛ jɛn bendɛ kä cuɔ nyamɔ cuɔ jiɔ to, we are done. Cɛ däman tuk kä cɛ ciekdɛ cɛ jɛ däk. Now, when we are thinking of this, ɛ ɣöö ji̱n ci gap ci jɛ leave. Sometime ji̱n mi ca ji̱ lar wä nɛmɛ jiäkä ti mi ci rɔ lat ŋɛthɛ, true. Mocɛ kɛ ɣöö ji̱n nɛmɛ cu nyɔk lɛni mi ci jɛn jiɛn wä dhɔrun. A wä dhɔriɛn bɛ nyiŋ bɛ wä lɛli bɛ kɔ lat thi̱n. Run mi ca ruet thilɛ ji̱ question thi̱n. Ɛ duŋ nɛn ti. Second to that, mi ji̱n ciek go̱rɛ bɛ rɔɔdu gaŋ. Tomorrow wa ji̱ find out ji̱n ji̱ ram mi tɔc bɔk nɛy kɔ̱kiɛn bɔni nɛy ti te raar thɔŋ mi bi dak. Kɛ ŋäc ji̱ relationship dun ɛ relationship mi restrict. Kɛ nan kɛ ci kɛn thiak. Nan kɛ lɔŋ. Kɛn all these lost boy tin te everywhere. Ti la Nuɛri, like, they are hunter. Ku kɛn hunting na. They are hunting people everywhere. So nɛ diaal kɔn ni nhɔk ɣöö dee kɛn ti gɔw. Dee kɛn kɛ lat, please, go̱rɛ ji̱n bi family du bi jakä jak gɔaa. Cäŋ thilɛ duɔ̱ɔ̱m bi luäŋ kɛ jɛ ko̱ nan ti kɛ distant. Go̱r duɔ̱ɔ̱m dee ri kɛ rɔm kɛ jɛ. Ɛ kɛ together kɛ your family rɛy wi̱c kä Gambela instead of ŋa̱di wecɛ mi kä West, kä, I mean, kä East Africa, kɛ ɣöö right now East Africa jɛn gua̱th ca guic ɣöö tɔ̱ na wä thi̱n. Jɛn gua̱th la family la thi̱n. Either ji̱n ram mi lät kumɛ kiɛ ji̱n ram mi tëk, ram mi te raar bi gat bi kɛ naŋ. Bi ciek dɔ bä bi cu naŋ thi̱n bi ji̱n cu a lɔ free. Which is very bad. Ciɛ go̱r banɛ jɛ exercise in this thing. So ɣöö to bi kɔn gaat kɔn kɛ mɛn kɔn banɛ kɛ naŋ gua̱n ti go̱o̱l ci kɔn ti kɛɛl kɛ kɛ. Nɛmɛ a breaking news kä kɔn diaal. Ci cuɔ̱ŋ go̱r jɛ bari alɛ kɛ anybody. Your work and my work, ɛ work of everybody. Like society la jaka ja gua ini kɔn ti thin. Okay. One last point kä gua̱a̱th ɛmɛ. La kɔn a guici te mi ca duɔl la di ca ji̱ criticize. Like mi ca ji̱ jiök ŋuŋu. Ca ram mɔ ka̱n lat. Ca ram mɔ ka̱n lat ji̱n deri lat ɔ kä bɛ kɛn ci nhɔk. A bi lan ɔ to. I̱ cɛ rɔɔdɛ luɔt mi ci lar. This is very wrong. Ji̱n mi ca i̱ kulɛ jiök to nɛ mɛ jiäk ɛ nɛ nɛ. How are you going to change? Bi ŋa̱c di wi̱i̱ jiäk. Mi ka̱n ɛ kɔn jiök ma cäŋä. Ji̱n cian wä tëë nɛnɛ lɛ ro̱o̱ nɛ. How will I know that it wa jiäk? It will not happen. Thil duɔ̱p rɔɔdɛ gɛr kɛ jɛ. So gɛr bɛ tuɔɔk gua̱th dan ca jiök nɛ mi cɛ gɔaa. And then I have to correct myself. Ala misinformation kiɛ kɔ bɛ thil lär ti ba lat rɛy wec Nuɔri kiɛ thil mi ba liŋ ana nɛ mɛ jɛr ana. Like those people in kɔn ti kɛ authority ti ti kɛ power kiɛ kuar ciɛ jɛn. Ca ɛ jiök nɛ mɛ jiɛk lɛ say cara ti kɛ pol ti kɛ ŋu thil gua̱a̱m mɛ nɛ ithin kɛ piu thil nɛ karab gua̱th ni ithin. How dare you ci tɛk mi jiɛk ɛ challenge? That's not challenge, man. That's your weakness. A weakness du. You should have to be told the truth. Mi tiek mi ca nɛn kä tiek luaŋ thin. You accept that. Accept it. But after when? Mi wä ba ji̱ jiɔn mɛ cɛ gɔaa kä bi la no cɛ gɔaa. After nɛ ban te wɛl wɛl nɛ. These are the things that go correction within this community. Community ŋa̱ni, community Nuɛr tin ŋuɔ̱t mɛth kɛ piu. Community Nuɛr tin kɔn tin ŋuɔ̱t jäl kɛ carɛ ti la dup ti tekɛ tuɛk, thilɛ gua̱a̱th, thilɛ thɔrbiɛl. All these things should be eradicated. Everything mi la minor mi ci gɔaa kä community ba jɛ woc. Yeah, that's why we are talking about sugar mom, sugar daddy. Ko ti ti kɛ ti yar kɛ kɔn. Even nɛy ti kɔn mi ci lɛr mi ro̱ŋ mi cɛ cup kä community bi na wä nhiam di thilɛ wei. Thilɛ gua̱th mi banɛ ran min gather thin banɛ kä cuɔ̱ŋ kɛɛl ba wä gar inɛ mɛ canɛ lat kɛ lɛ la duɔl lat kɛ jɛ nɛy dial yɛ te rɛy duɔl kä thin. Na right now duɔl ɛ Facebook, duɔl ɛ messengers, duɔl ɛ channel kɔ̱kiɛn tin kɔn na thin. Bi na kulɛ duɔl gar inɛ mɛ cuc kɔn gar in. But a very big small number of people kɛ la wiaa react kɛ violently, like ci kɛn go̱r ɔ bikɛ rot in gɛr kɔn nɛy tin kuan a leader kɛ nɛy ti tɔt cikɛ nɛy ti dit. Dee kɛ kuɛn kɛ rɔ diɔk tin nyuɔn kɛn a top leaders. Cikɛ nɛy tiɛn tin nɛy tiɛn tin kual kɛn kual ruacni kɛ mɔnɛ. Mi ci ram mi tɔt cɛ kulɛ riɛn ɛmɛ cɛ rɔ lut then ba look nɛy ti kɔn ila ciɛ tekɛ ŋa̱t tin tekɛ luɔ̱ŋ. That is very wrong. It's up to when bi kɔn ba ji̱ jiök kä biɛ lo̱k, ba ji̱ jiök kä biɛ lo̱k kä ŋi̱i̱c jɛ run bi jiɛn bi jal kɛ na piny kɛl kɛ cok gua̱a̱th ɛmɛ. Ko ŋi̱i̱c jɛ is not forever. We know that. Ci forever and power. A short time, a short time, kiɛ short time bi te thi̱n kɛ jɛ. Ɛn short time ni mɔn go̱rɛ bi utilize ɛ gua̱a̱. Bi ŋu lɛl bi tin kɔn lat kɛ bikɛ la lɛt. Then the same thing kä nɛy ti kɔn tin te kä tin te raar la dunia cirɛ kɛ short time kiɛ short period of time. Mi bi kɛn ti relationship kɛ jɛ very strong relationship gua̱th dan pay shop pay tuɔk kɛ jɛ tomorrow cɛ tuɔk dan bi ram mɔ gua̱th dan with. All this thing go̱r kɛn correction. Mi ca jɛ juk ni mɛ cɛ gua̱a̱ thilɛ duɔ̱ɔ̱p bo̱o̱thin. Go̱r kɔn ɔ diɛ mi la public stuff like mi la duŋ nɛni diaal ci personal thing alo ci dun kä ruadu ci bi jɛ ci bi kap ruadu. Iɛ ɣän ca ruac kä ɣä no. Right now ŋa̱t ɛ society mi naan kual go̱r bɛ tek. Bi ŋa̱c ɛ to right now kɛ society but ji̱n ti rɛy society kä ba ji̱ yi kɛk kɛ cieŋ den kɔn ti lätdi kom wa mi te mi lätdi jiäk ŋot ɛ ji̱n society bi cu jɔni. So ba jɛ rial ikä gua. Bi raan bɛ gua̱l luäŋdɛ bɛ ŋa̱c luaŋdu ŋi̱i̱c jɛ luaŋdä ŋa̱c jɛ. So luaŋdä mi nhɔakä jɛ kiɛ cä wä jiäk derɛ jiö to a ma dä mar kiɛ nyi mar mɔ nɛ mɔ jiäk ɛ wer nɛnɛ. All that a jɛn bi change bi kulɛ nɔŋɔ within the community. Ŋa̱c jɛ right now cɛ lɛ la tam mi dan, let me say. Nuɛr mi dan ci kɛn like ni ti rɛk ci kɛn lɛr along. But right now I've seen they are working. Ala wɛn kiɛn lɛp kɛ rodiɛn this time. Cikɛ lat ci kɛn a thok lɛt kɛn. Manpower jathin dɔŋ daa ti kɔkiɛn tin ca luɔŋ tin ci manpower kɛ den like tin lɛt kɔn kɛ ti dan lɛt kɔn kɛ. Cɛn ti right now pur na. Pur kulɛ ben ko ca ŋa̱c buɔth cɛ ti thin. Ɛn buɔth ɛmɛ ɛ buɔth mi bɛc bɛc. Sorry, karab da yɛ bath. Karab da ci stable. So kä di ti kɛ tin kɔn cuɔc kɛ na rɛy nuɔri ti goro to ba kɛ la raar kɛ ba kɛ liŋ. Ca wee advice, I wrote a message earlier, like ruac mi tɔl mi cɛ gɔr. Cɛ gɔr nɛnɛ, cɛ gɔr thok kuayni. Ŋi̱n most of the time, oh, we la kɔn ŋuani a gɔr kɛ thok English ni. But when we are speaking, we use Nuer. Cɛ jɛn. Ɛn la na guici to when mi cɛ lat kɛ thok kawayni, la lɛr ciɛ mi kan lat kɛ thok kawayni la lɛr ciɛ thil ram bi wä liŋ. Kä in fact thil ram bi wä liŋ yɔ thok kawayni nobody bi liŋ. So jɛn kua la go̱r ba lɛr ba kɛ lat kɛ thok Nuɛri. So mi ruacɛ kɛ ni ti juɔr like dɔŋ ɛ mix tete ŋuath mɔ mi luni Gambela kiɛ luni Ethiopian general kiɛ South Sudan kiɛ wherever mi go̱r bi message bɛ wä kɛ jɛ kä dɔŋ ruac kɛ thuk ti go̱l. Dee lar kɛ thok Liŋli̱th kiɛ kɛ thok dan ŋa̱c mɛ tɔɔr ŋa̱c mɛ dee lat kɛ jɛ. But mi cɛ ben kä Nuɛri bɛ yik lat kɛ thok Nuɛri. Ko Nuɛri ŋuan kɛ population yɛn di̱i̱dɛ duno ci kɔ dan believe to kɛ kɔn ŋa̱ni. La kɔn ginyɛ mi ci lat kɛ thok kuayni. Dɔŋ a jɛn ba kulɛ liŋ a ram mɔ. Ki sometime mɔ dɔŋ ba yɛ lat jɔr ŋa kui̱ thok kuayni. No, please be proud of Nuer language, okay? Liak rodu kɛ thok nath kɛ thok Nuɛri. Ci mɛn cia nɛn kä bia kɛl. Cɛ tuk. Nuer Online TV is there already. Kɛ channel kɔkiɛn bi lɛ lɔbɛn. Channel ŋuani a lar kɛ thok Nuɛri. Ɛn a lar kɛ luäk kɔn go̱r kɔn lɛri kiɛ ruacni ti tuɔɔk. Cäŋ mi la kɔn wi̱i̱ attack ɛ nɛy den kɔn tin dɔ̱ŋ kɛ di ca wi̱i̱ yath raar mi ca duɔr ca lat. Ba wi̱i̱ yath raar ji̱n yam tuur ku tɛtɛ. And all these things ci kɛn kɔn dee dun dee kap cɔw ŋɛcɛ. Man, we should have to keep fighting. Ci ŋa̱t nɔmɔ that simple stuff. How long ku kɔn advice ni thop kɔ den community dee rɔ dee gɛr. Ca ran dee bi gɛr a riet kɛl. So whatever, wherever it happen in that information ba yik lar na. Ca lel ran di ci tini ŋudi ba yik lar. A jɛn duɔp dan wä na thin. Ko jɛn duɔp wi̱ny muɔ̱n thin. Thilɛ mi ba lät anonymously kiɛ kuackɛ kiɛ ba lät kɛ piny. Ci kɔn liŋ bä Baibul bä thilɛ mi thi ca lä mi dee nöŋ duel kä ba lath piny duɔ̱ɔ̱r dee lath wi̱i̱ thar bi dee nhial ko bi ni dial bä kɛ mɛr. And that's the job that we are trying to do. Go̱rkɛ jɛ ɣöö to ba ruacni kɔn di la ruacni cum kä ba kä thop duni advice ca kuth kɛn na kiɛ ca go̱n bi raan bi lar mi jɛ bi lar duɔ̱ɔ̱p dan ɛn gui̱c jɛ di lar kɛ jɛ ni tɔ kɛ ɣöö kɛn kɛn ni ti te nhiamdu kiɛ kɛn ni ti mɔt tekɛ relationship kiɛ tekɛ duɔ̱ɔ̱p mi gɔaa mi lɛt kɛn. Bikɛ lar ɔ la lial kɛn la lial kɛn, you have to say that. Jɛn duɔ̱ɔ̱p dan wä ŋuanɛ kɛ jɛ. A kɔ lar my final thought kä tin kɔn cɛ lat. Ci kɔn ruac kɛ kui̱ sugar mamis, daddy sugar kiɛ sugar daddy. Kɛnɛ ti go̱r kɛn mal. Go̱r yɛn nɛy diaal kɔn tin kuɛn kɛ kiɛ tin kuɛn koto bia tin kɔn kuɛn yɛn bia yɛn ŋa̱c. Ci kuak cikɛ bi wes kɛ duɔ̱ɔ̱p mi dɔ̱ŋ run bɛ ji̱ harm mi la harmful kä bi päl. Cu lam mɔ cu jaw bɛ duɔth kä nɛy tin kɔn tin ci kam duɔ̱ɔ̱r kɛ ɣöö lam. Ram mi juga gua ɛn thilɛ riɛk ni mɔ lam ci cɛ ji̱ lam already. Ko jɛn ɔ cɛ ji̱ päli kä a lɔr thil duɔ̱ɔ̱p mi cɛ nyali like sorry kiɛ bia gak bä ji̱ a thilɛ riɛk a ti. It's okay. Bɛ cuwä bi lɔ lan jɛ jɔrɛ ram mi jiɛk ram tin kä jɛn ɔ ci nyiŋ dial ci kɛ cam kiɛ cɛ ji̱ look for very long time. What do you think? That is a curse itself kä ji̱ puɔ̱ny ji̱ ram mɔ. Jiɛkɛ go̱rɛ ɣöö ji̱n bi rialikä a gua ɛ lam cu no̱o̱ŋ rɛy cieŋdu. Lam cu no̱o̱ŋ. Ci kɔn nyɔk ruac kɛ kui̱ ko läri tin kɔn ti kɔn thi̱n. Our power is back, thank God. Läri tin kɔn ti kɔn thi̱n ɣöö dee ruacni ka lat kɛ George Emas. Ɛn ni mi go̱rkɛ ba la lɛt ɔ ɛ ji̱n gat Nuɛɛri kɛ duɔ̱ɔ̱p mi gɔaa cu kuenhä na cu kuenhä kɛ kɛn kɔn ni la bo̱o̱th kiɛn ɛ kɔ̱kiɛn. La ni mi la cuɔ̱ŋ nɛmɛ dee lɛɛlɛ nɛ dee lɛɛlɛ nɛ dee lɛɛlɛ nɛ. I remember back in the day, kɛ 2014, bene kɛ 2020. Bene kɛ 2020. Message ti ni ka go̱r la ni kueth. Like, let's say, like me, la ni gɔr. Message ni kɛ dial dɔŋ ŋut kɛ thin right now kä my page. La ni gɔr along about Nuɛri. O Nuɛri. Nuɛri lɛl kɛn ŋu. I realize that time idan dan tina kor. Yes, I have the right to say that. Tina kor. But right now, it's not the right time ko to dee ran dee lar mi jɛ ki dee kueth. But dee ran jog mi lɛ dee mɔ shit strong. By any mean. Mi dan ti kɔn kor, ti kɔn kor kɛ jaŋ. But right now, reconciliation is already in place. Diɛw jɛ thil mi go̱r to dee ran dee lɛ kueth kɛ jaŋ. Kɛ that time bɔ, ga kɔn kɛ bär. Ki ji̱ thiäŋ kɔn thiäŋ kɔn kɛ ti kɛ rac kɛ derɛ ruac. But mi cɛ ben kä Nuɔri jiök yɛn ɛ can rɔ dan mat kɛ dɔ̱ŋ mi ti mi nyuɔn kɔn ki ti mi ŋuɔ̱n kɔn dee kɔn rial kɛ together. Cɛ thuɔk. Ba ji̱ jiök ji̱n ba ji̱ jek kiɛ ba ji̱ threaten koto ba ji̱ duec kiɛ dee ji̱ yiɛn kiɛ dɔ̱ŋ ba dee tek ba dee ji̱ bak. These things are there. So you guys should not use your power against your people. People who are trying to advise you to do something good for your community. So, diɛn car kɛ duɔ̱m gɔaa ɣöö bi naath bi kɛ nhiam di. You have a power kɛ still ci car bi car di. Let me say this. Ɛn teacher, I'm a teacher. Ŋiɛcä kɔ transfer my knowledge kɛnɛ kɔkiɛn. Kɔ dee ram mi dee duɔr mi gɔaa dee lat bä. Ce̱tkɛ nhɔakä mi duɔr mi gɔaa mi ram dee duɔr mi gɔaa dee lat. Mi kɔ advice, yes, I mean it. Mi kɔ jɛ advice, I mean it. Kɔ thilɛ mi leny ya. You know, kä thilɛ mi lany ji̱. Okay? Not because that ti kä kɔm kiɛ ti kä ŋu. No, man, we are doing the same job. You know, you are in the office, I'm a teacher. Thilɛ mi dɔ̱diɛn mi no̱ŋ kui̱c, there's nothing there. Mi dee no̱ŋ gua̱rä din, there's nothing. Either a kumɛ or a court or whatever, thilɛ mi dee dan no̱ŋ. There's nothing. There's no age in teaching. And when it comes to education sector, ba, yes, ti na kɛ luaŋ. Ɛ ruac luaŋ jɛ, 'cause this day we only talking is there. Either through constitution kiɛ through whatever mi dee naŋ kɛ jɛ, dee ran dee rɔ defend up to pakalas la lar kɛ. La lar Uganda ni up to the pakalas, like, wee wuni kä guɔ wuni dial thin. Ci liak kä ci ŋu, but a truth should be told. Kɔn, we need to change. We need to change the standard that we are in. We need to change our this, mec la cual kɛ to ciaŋ da̱wic mi ci dɔ̱ jɔk. We have to change all those things. Ca bi lɛ lan yieen muɔr ɛ ŋak cɛ ruac nɛnɛ cɛ nɛmɛ lar. No man, you know people ŋi̱ci na ŋu lat kɛ mɔ. You have to understand those things. Thilɛ mi go̱r ŋa̱t ɛ ɣöö bi raar rɔ tɔk. Thilɛ tɔk. Like mi ti kɛ luaŋ kä ci position ci ji̱ kɛ kui̱dɛ kä ji̱ kɛ kui̱ nɛn kɔkiɛn rɔ. That's it. You have to face it. Face it. Face the right stuff. Okay, cia duɔ, cia ŋɔak, cia kɛ jek baŋ. Jek yɛn kɛ ɣöö ti community tëë kɔrun. Jek yɛn kɛ my contribution, jek yɛn kɛ contribution community kɛ. So when we say that this is wrong, just understand that it is wrong. Just say this. Ɛn gari, thil ni duɔɔp lat a jek jɛ, thil a kuak, thil a ŋu. Yeah, you have to say that. The no top dɔŋ bi lar to bi ran threaten. 'Cause I remember last time. Okay? For speaking up, like you say some stuff, bi jɛn a bad thing kä ji̱, people looking for you. No. When there's a peace, when there's a freedom of expression within the community, a la development bɛ kicking. Ciaŋ cuɔp bɛ ben. We worked. Banɛ ti kɔn den Nuɛri kɛ naŋ nhial balɛ kɛ lat. No matter where you are, as long as ji̱n Nuɛr bi yik ruac, bi mi gɔaa bi yik lar. Unless mi ji̱n comfortable, it's okay. People ti la comfortable within where they are, ci kɛn a ruac. I remember I was told, man, ma cɛŋ ji̱n you talk, oh, kɛn jek kɛn a kuäär, kiɛ kɛn jek yɛn a ŋuŋu, kiɛ kɛn jek yɛn ŋa. So mi cia jek ta dee rɔ humble. I say, yes, of course, I should humble myself, but I have to say the truth. Cɛn disrespect nikɛ. I respect them, that's why I say this. I respect the people. Kɛ ŋa̱ jɛ bikɛ mi gɔaa bi kɛn a lat. I support the people. Kɛ ŋa̱ jɛ bikɛ ru change. But mi cɛ kuran cɛ ran i̱ what I did to is wrong. No, it's right. I'm speaking the right thing. Mi ta̱a̱ ri pɔl gua ta̱a̱ kɛ dee jiök. Please, cuɔ̱cä, ta̱a̱ kɛ nɛmɛ nɛnɛ, riali kɛn ɛmɛ. I should say those things. Ci mi dɔ̱ŋ dee ri ŋa̱t lɛlɛ. Cäŋ wi̱i̱ nhial bä gar, yɛn lɛl a Kuoth nhial bä. Dee ri jiök, yeah, this person is saying the right stuff. Ci Kuoth ciɛ dee lɔ. So go̱r kɔn ɔ banɛ mi naan a la truth banɛ jɛ la lär kiɛ bi kɔn a lat kɛ bi kɔn ku cieŋ freely. Tɔ̱tɔ̱ kɛn kɔn tin dee thop a la advice kɛ this time. And wait for my next live video again. It will be fire. Second to that, mi ji̱ ram mi go̱r ɔ tɔ bi lär bi ka liŋi wherever they happen, ɛ Gambela, ɛ Ethiopia kɛɛli, ɛ South Sudan. Please link up with me kä Nuer Online TV. This is what I will tell right now. So wherever mi diri nyuɔn diri kɛ liŋ a jɛ, you will get them kä online TV channel kä YouTube. 'Cause go̱r kɛ wä to ba tɔtɔ ba kɛ riali kä kɛ duɔm gam diri riali kɛ jɛ. So this is the message. So agenda and de la kɔn any biatika. So please, on my old message, whatever this video is talking about, what you gonna take from this video, ŋäcni ɣä to advice ni jɛn, duɔ̱m mi wä dee ran dee advice dee liŋ a jɛ. Ko we are not stopping, we are moving ahead. Kɛ ruany ti go̱r kɔn dee Nuɛr dee kɛ naŋ nhiam. You like it or you hate it, it doesn't matter to me. Ko ŋa̱c jɛ ti still tomorrow bi luny jɔk bä kɛ riɛŋ ŋɛ wala lar kɛ ci ba̱ny piny ɛn. Go̱r kɔn duɔ̱m gam bi Nuɛr bi kɔn nhiam kɛ jɛ. One last thing that I would like to say, ti kɔn kɛ project mi ca lat nyimandan, ca go̱r gua̱th mɛ, supporting girls and young women of East African with hygiene kits, days for girls. Nyebos project, Nyebos project, project mi, I remember last year, I recall it, ko project mi latdä. Project mi latdä jɛ kä some of Gambela woredas, especially dɔŋ cɛ mi Nuer zone, Nuer zone area. I don't know whether dɔŋ ci kɛn extend somewhere, but what I remember, ŋa̱cɛ t-shirt mɛ pay ji̱ kä kɛ, pay kɛn kamɛ. We shoot one of the videos, kɛ luäk dan thop kɛn kä ŋa̱t kä use tin kɔn ti la ŋuɛni kiɛ gat duel gɔr kä. We shoot it with money, ci kɛn pay kɛ yow, ko shoot ni video diɛn. Ala project diɛn, lɛdɛ kɛ kui̱ ko dee kɛ mɛn kiɛ young girls tin kɔn tin te duel gɔr kä kɛn a dhɔl kiɛ everybody mi nhɔk mi go̱o̱r luäk kɛ jɛn gua̱th mi ri duel gɔr, luäk kɛn kɛ. Ci kɛn kɛ luäk kɛ ti ŋuan, ci kɛn kɛ luäk kɛ mal yani, like, this uniform, school uniform tin tiɛn kɔn, I mean, like football uniform. Cirkɛ mal yani, gua̱a̱th mɛ la luɔt in kɔn a ŋa̱r kurɛ jɛ, kɛ riɛr ni kiɛ ti kɔ̱kiɛn, kɛnɛ kuak kɔ̱kiɛn ti kɛnɛ ŋa̱c kɛ kuak ti ca kam gua̱a̱r bɔni, ti gɔw loŋ ti dɔŋ dee ti gɛn dee kɛ naŋ nhiam kɛ jɛ. Cikɛ luäk mɛ jɛ kɛnɛ thok kɛ kɛnɛ nath encourage ko to wiak wä nhiam. Luäk mɔ ca jɛ nuŋ a jɛ Nyebos project, Nyebos project quality luɔt mɛ dee aram mɛ ti gua̱a̱th mɛ, quality go̱r bɛ appreciate kɛ, cɛ kam luɔt kɛ ci nɛ video ni nɛ kɛ shoot kɛ yow. Ko we are working, like when we are providing help, like mi luäk in community, not because that you do for free. You ask people with money, of course, 'cause ɛ la equipment go̱r kɛn yio̱w. Cikɛ nɛ moc kɛ yio̱w. Tin kɔn kunɛ video ni kunɛ ilɛ shoot kɛ kɛ. Ca video ni ca kɛ lat. Tämɛ mɛn kual la nyuɔth kɔn ɔ to. Mi go̱r ɔ bi luäk a ben ji̱n kɛn cikɛ ben rɛy wec kä Gambia lo, cikɛ na luäk. Mi go̱r ɔ bi luäk cu thom ni jɛ nan. Go̱r ɔ ji̱n bi ben bi situation bi guic kä gaat kɔn rɛy duel gɔrɛ. Bi mɛ dan lɛr ɔ rɛy duel gɔrɛ bi ŋa̱c ɔ situation yɛn mi tëëdi dee wi̱n kɔn kɔ ŋi̱c kɔn dee wi̱n kɔn cuc kɛ lɔŋ. Duel gɔrɛ tha̱a̱n yɛn lat yɛ ɔ dɔ̱ŋ la nhial ka buŋ. Jɛn la luäk ku la thiec kɛ to can Nuɛr kɔn can kɛ lɔŋ nɛ kɔn ti kɛ Nuɛr zun rɛy wec kä Ethiopia kiɛ Gambela. Kä tɔ kɛ ti ŋuan. A nyɔk nɛ kɔn la luäk kɛ piny dɔ̱ŋ ca bi ŋa̱c bä, this is wrong way of helping people. You should tell people that bä na bäk luäk. A cäŋ thop ni 100 bir kä ruadɛ bä kɛ jɛn dan thopi. You tell people that I'm gonna help people like that. You tell them. Ci bi lɛl kɛ piny run ba kulɔ ŋa̱c to ci ŋak mɛ cie luäk kɔn mɛni ɛ mi your ŋa̱t ɛ luaŋdu mɛ nan tek ji̱ kɔ bi thop. Ci nyɛ bo̱th kɛnɛ gua̱n dhuaarɛ kɛnɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn kɔn tin luäk kɛ raar guɔ̱mi ci kɛn luäk mɛ ci kɛn thop rɛy wec kä Gambela kä kɛn wardan tɔtɔni. Ku bikɛ gaat bi kɛn kɛ moc kɛ tin kɔn ci kɛ bieyni kiɛ buɔ̱ŋni kiɛ ti kɔ̱kiɛn dee kɛn kɛ luäk kɛ jɛ. Nɔmɔ kɛn mi go̱o̱r dee lat kä yɛ ɣä tɔ tɛ lɔcdɛ kɛ kɛ. So you guys, lɛn lat tin kɔn wec ni nhiam kɛ. Bia tekɛ mal cɛn bi go̱o̱r dɔ̱ŋ bä ran bɛ moc kɛ law gua̱th mɛ. Duno dee lar ci lɔcdɛ tɛth kɛ tin can lat kɛɛl together, guys. And because yɛ post kɛ kuoth post bä kɔn dial family dɛ mɛn family ni kun yɛ post kɛ kuoth dee jak loc kɔn ko dɔ̱ŋ ci kɛn jiɛc ci kɛn bi lat bä ni ciaŋ lam na palɛ to. Kuoth a mocɛ kɛ cär ti gɔw rɛy luaacdɛ ti bä ti gɔw bä kɛ lat kɛ a ci ma ti jiɛk a kuoth moci kɛ ti gɔw ti ci lɔc cɛ bia jiɛk kɛ all the time kiɛ dɔ̱ŋ bi ti jiɛk bi lat kɛ lam ni a go̱o̱n jɛ bi rɔɔd wec kä mi jiɛk a ci bɛnɔn. So ni bia tekɛ mal, bye bye.